Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ. Yvytu piro'y pytu tandeaho'i kangymi, guyramimi purahéi nde apysa tombohory, ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa, ára pyahúngo iporã ndaipóri mbojojaha, ha emañávo yvate, yvága remomorãvo, eme'ẽke aguyje reikove jeýre ko ára. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha eñañuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe. Ára pyahu porãite, eguerovy'a opavavéndi, nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, py'aguapy ha tesãigui. Eikóke py'aororýpe ha akóike emomaitei maymave nde rapichápe. Anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívango naiporãi nde rekove ombopohýita. Upévareke akói nde rekópe taipoty, puka ha kyre'ỹ, upeichaite rejapórõ ne ánga hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eikokuévo, eipopyhy opavavépe ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha ehekuavo eikoha rupi, ha eme oiméramo kuehe py'arasy ndaho'i, epáyvo kóva ko árape, eñeha'ã embogue ha pe mba'e nemyangekóiva, embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko, epáyke tetia'épe ha eme'ẽ aguyje reikove jeýre ko ára ha taneko'ẽ porãite. Mira, Poche, ¿dónde vengo a descubrir quién es el autor de este? ¿Vos te acordás cuando empezábamos el programa? Yo hacía frasecitas así en guaraní. Y es este. Así empezaba.